Tahu nggak, kucing bukan cuma lucu, tapi juga penuh kebaikan. Penelitian bilang, kucing bisa ngurangin stres dan bikin kita lebih bahagia. Suara dengkuran kucing, itu terapi alami loh, bisa bantu menenangkan jantung dan pikiran. Ada kisah nyata, kucing nyelamatin pemiliknya dari bahaya. Mereka bisa jadi penjaga yang setia. Dan yang paling penting, mereka ngajarin kita tentang kasih tanpa syarat. Sayangi kucingmu, karena kebaikan mereka tulus tanpa pamrih. Follow untuk kisah inspiratif lainnya.